Сара сабду, Џьапуа Шьаликәа Кьарантыхә-иԥа, аибашьра алагамҭазы 19 шықәса ихыҵуан. 40-тәи, актәи ашықәс азыҳәан. 42-тәи ашықәс алагамҭа азыҳәаны аибашьра ианалага иаразнак сгәыдрымгаӡеит, аха шықәсыбжак нахыс дыргеит, Баҭым иҟан, зенитни артиллериатә школ ҳәа иҟан, артиллериа ахысшьа ддырҵон. Хымз-ԥшьымз раҟара абри ахысшьақәа дырҵаны, егьины уи нахыс, 42-тәи ашықәс азын иара афронт ахь хаҭала дәықәырҵеит. Аха аибашьра ауаа рзыҳәан ԥшьышықәса, хәышықәса иҟаз аибашьра, сара сабду изыҳәан быжьба-ааба шықәса акәхеит. Избанзар, аибашьра анеилга, иара Берлинынӡагьы дцеит, аха даҽа ҩышықәса иаҳа иҿаз, дара ҿыц иалагақәаз, уи аибашьра аналагоз 19 шықәса ракәын иахыҵуаз, аха иаҳа иҿақәаз даҽа ҩышықәса уа Германиа инрыжьит. Уа Германиа, избанзар, аибашьра анеилга аҽныҵәҟьа зегьы аҩныҟа ирзышьҭуамызт азын, аҟаҵатәқәа иаҳа аҿарацәа нрыжьын, даҽа ҩышықәса уа дыҟан. Убрахьынтә данаагьы, абандаҩцәа, иара анемец бандаҩцәа ирымаз, ара Асовет мчы ахьынӡаҟаз амҩақәа дыргылон, иаарган Аԥсныгьы иҟан, Мысра иҟан гәыԥҩык бандаҩцәа, убарҭ анемец бандаҩцәа даҽа ҩышықәсагьы убра дрыцын, аҩныҟа даныгьежьыз 1989 шықәса рзыҳәан дгьежьит. Быжь шықәса дыҟан. Второй Белорусский фронт ҳәа захьӡыз, амаршал Рокоссовски напхгара зиҭоз арбџьармчқәа дрылахәын. Уи анаҩсан, Кёнигсберг агараан маршал Василевски инапхгара зиҭоз операциақәа дрылахәын. Кёнигсберг агара, форсирование Днепра ҳәа изышьҭаз Днепр ахысра еиԥҿыхыз афронтқәа рацәаны иалахәын. Даара ишьаарҵәырахаз хҭысуп аибашьра аҩныҵҟа азыҳәан, уи далахәын. Артиллеристын азы Берлинынӡагьы днеит, аха Берлин ианнеи ақалақь агараан иара ахаҭа артиллериа аҩныҵҟа, ақалақь аҩныҵҟа хысшьа рымаӡам азын ақалақь иалармыжьӡеит. Насгьы арбџьармчқәа рацәаны ақалақь ааигәара ианыҟоу, иаҳа уажә Берлин агара азын иаҳа еиӷьқәаз арбџьармчқәа нарышьҭуан. Азын иара ақалақь агара далахәымызт, аха ақалақь аҟынӡа длеит. Уи анаҩсан дара абри Второй Белорусский фронт ҳәа изышьҭоу, ара Рокоссовски напхгара зиҭоз, иахьцоз Украина иалсны ицон, Белоруссиа иалсны ицон, Днепр иахысны Кёнигсберг агара дахьыҟаз ахҭысқәа, аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа акыр рацәа аҭаацәагьы иаҳдыруан, аха иара абри ашьаарҵәыратәы иҭадырхаз ртәы рацәак уамак иҳәаӡомызт. Еиҳарак ииҳәоз лафк злаз, акы злаз абас иҟақәаз, аашьара мыжда ицәымӷын азыҳәан, шәмаашьалан ҳәа ҳаикуан, иаҳа иаашьаз, смаашьаӡеит азыҳәан ауп сыԥсы зҭоу ҳәа уажәы-уажәы иҳәалон, избанзар, аибашьра ахьынӡаҟаз иара иахьықәыз ҭыԥны сыздырам, аха уа ҭагылазаашьак ыҟан, иара артиллериа арахьынтәигьы уахьынтәигьы дара-дара еиҿахысуа иӷәӷәаны ахысрақәа анырацәаха, иааигәа-ааигәаны абзарбзан каҳауа ианалага, иара арасчиот ахьӡуп, иара пушка иацу, артиллериа иацу арасчиот бжьҩы-ааҩык ауаа ацуп, аӡәы иҭкааны еиқәзыршәо, аӡәы аснариад аазго, аӡәы акомандир дацуп, абарҭ иара аснариад аазгараны иҟаз ҩыџьа таџьикцәан, ишәеит, аснариад аагара иацәшәеит, иаашьама, иацәшәама, сыздырам, иааргартә иазыҟамҵеит, аха иара ҳаиԥш дқәыԥшын, 20 шықәса ракәын ихыҵуаз, са сцаны иаазгоит, сацәаашьом иҳәан, дашьҭалан дцан даанӡа, аснариад иман даанӡа арасчиот иақәшәан, рыбжьҩыкгьы шьит. Уи аҵыхәала ус иҳәон, аашьара смаашьеит азыҳәан сыԥсы ҭахеит иҳәон, шәмаашьалан ҳәа ус ҳабжьигон.